Nan por traha riba e persona di tal forma ku si e tin algo malo kuné nan ta sak'é. Tin kurioso, nan tin konekshon tambe ku diferente pais aki na Aruba. Nan por tin konekshon ku Venezuela, ku Colombia, ku Repúblika Dominikana, ku Haiti. Mi ta wak ku den famianan di e kuriosonan si por ta, bo ta bai haya hopi famia ku a bai mas den direkshon di bruheria. Anto lo ta bon si un hende bai den e direkshon ei, e sa den kiko e ta bai. No djis bai pa bai. Bo mester sa kiko bo ta hasi i bo mester sa kiko ta e konsekuensia. Loke ku awendia m'a ripará ta ku bo tin hopi kas ku tin mal spiritu den nan. Anto bo ta haya ku e pastornan mester bai saka nan. Aki okinan nos ta na e sitio di orashon Venerabel José Gregorio Hernandez na Tanki Leendert. Ami ta president di e fundashon aktualmente. Nos tin ya basta aña kaba ta trahando aki na e fundashon. Na aña 67 e lugá ki e pareha ku tabata biba akinan promé e señora tabata malu, anto el a haya su sanashon. E tabata resa masha hopi na dòktor. I dor djesei ora ku el a haya su sanashon, el a disidí ku e kier sigui propagandá e fabornan ku dòktor tabata hasi na diferente hende. Anto el a disidí ku na su lugá kinan, den e garashi el a kuminsá ku un sitio di orashon. E matanan tin komponentenan kímiko den dje. Pasobra biaha bo ta duna un yerba. Pero si e pashènt ta bebiendo sierto antibiótikanan òf e ta sufri di sierto malesanan di kurason òf e ta bebiendo aspirin, bebiendo e yerba bo por duna un bloeding hopi mas grandi, por ehèmpel. Bon dia bisiña, kon a bai? Bon dia bisiña, bon danki. Matanan ta bunita. Ai si, danki. Si, mi ta traha semper riba dje ketu bai, bo no sa. Ah, hopi trabou no? Si, kon ta bai ku bo bida? Aki nan, un tiki malo di stoma, hopi dolor. Dolor di bariga, si. Bo ta sinti hopi molestia den stoma? Si. Ah, bo sa, ora mi ta pensa un hende a bisa mi ku hoja di llantén, mi sa si bo ta konosé llantén, bo ta kohe shete blashi, bo ta bebe un te i e ta yuda bo libia bo stoma. Ai, bisiña, hopi danki pa bisa mi esei. Mi lo busk'é i mi lo bebe. Ok, ok. Danki, bisiña. Felis dia. Bon, ayo. Mester traha mini un departamento kaminda nos ta bai eduká otro. Pero at least bo kushina mester ta limpi, no mester tin kakalaka, vruminga ta bula rònt, etcetera etcetera, muskita, sangura. No, bo kushina mester ta bo laboratorio praktikamente. E no mester ta nada fancy, Nada super sofisticá. Ora bo ta bo tin di haber ku mata, bo mester tene kuidou, pasobra e tin su bon aspektonan ku por yuda hende, pero e por ta hopi peligroso. Manera mi a papia awor di morfina. Codeïna, papaverina, asina mi por sigui, no? Nan tur nos ta konta bou di e nòmber alkaloïda. Pero alkaloïdanan ta. kosnan ku ta hopi venenoso i nos mester sa kon nos ta deal kuné. No solamente di esun di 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 opium ku mi por sigui kontra riba dje, pero mi ta tuma por ehemplo efedra ku ta duna efedrina ku nos ta usa pa hendenan tambe, no, tambe ta peligroso, no, esunnan ku ta us'el pa duna e mas energia ku nan ta sport, hendenan ku ta sport sa us'el, no, i ya algun di nan. Ora nan a kaba di kore duro, nan ta kai abou morto, yòn manera nan ta. Ke men, es desir ku ku nos mester tene kuidou ku tur kos ku nos ta haña asina, no ta pasobra e ta naturalesa, p'esei e ta kon ku ta nos por us'el. Nos mester sa. Kon e kantidat ku nos ta usa. Den mi eksperensia komo pastor pa 39 aña kaba, mi a pasa den hopi. Den mi ministerio encontra varios hende cu mester di sanacion, sanacion spiritual especialmente, cu ta un don cu Dios ta duna na su ministronan den iglesia. I tin diferente manera pa cumpli cu nos trabao pastoral i spiritual pa por yuda nos hendenan cu ta den necesidad, sea di curpa, tambe di spiritu of alma cu nos ta bisa. Mescos ora cu bo ta papia di un rezador. Un rezador despues cu un hende muri nos tin nuebe dia cu nos ta reza pa un defunto, e tin su oracionnan, e ta sinti cierto movecionnan, pero ya esey no ta bay den plano curioso, e ta si den plano spiritual no curioso. Ke mene ora mi ta keda cu esnan cu ta cura, no esnan cu ta monta, ke mene ora m'a haci tambe e delimitacion cu si nan mes ta yama spirito, e parti spiritismo e ta fo. E ora bo ta keda esunnan ku ta kura, esunnan ku tin e don di Dios, i esunnan ku ta frumon. Ke mende ora bo tin e kombinashon di frumon i i kurioso, bo tin esnan spesialisá, esunnan ku por ehèmpel ta spesialisá pa garganta, ta spesialisá pa mucha, algun di nan ku ta hala, e haladónan tambe, pasobra den nan tambe bo ta sierto palabranan, no? Manera un haladó ta bisa bo si bo tin un man limpi. Un hende ku man limpi por hala, pero tur tin nan parti spiritual ku nan si, anto no ta fásil splika e parti spiritual. Ke men, ora ku mi hasi tipo di di investigacionnan aki nan ta mas deskriptivo, nan ta oral, anto loke ku si mi tin ku bisa ta ku si den henter historia di humanidat bo ta tin kurioso I te i nan tei ainda ta paso nan trabou tawata efectivo. Si ta mata so nan ta ta mata hende, dado momento nan no por a sigui. Ke men e historia den tempo si ta duna bo indicacionnan cu e tawata algo cu tei i probablemente tei ainda, pero dor cu awoki nos tin e ramo medicina cu e leynan ta protehá, bo ta bai haya ora e tipo di hendenan ke menos, of si nan yuda mes, nan ta nan ta yuda menos. Un grupo tambe ku bo tin spesialisá ta esunnan ku ta skirbi kolibrio. Eseinan ta ora bo tin sanger sushi, anto nan ta trata bo. Ke men esei tambe ta un spesialisashon di e parti di kurioso. Sí, mi ta kere ku dòkter José Gregorio tabatin un don tambe, sí. I ku te ku awokinan despues di su morto e ta sigui hasi su milagernan. So hopi hende ta kere den dje i nan ta resa hopi na dje i e ta sigui hasi su milagernan. So hopi hende tin testimonio di e kura ku nan a haya, sanashon ku nan a haya di dje. Sí. E kuriosonan tambe tin don. So e don ta Dios ta duna bo e don. Bo ta nase ku un don pa diferente kos. Esunnan ku ta bisa ku ta pa kura hende nan ta haya e don einan. So antes bo ta bisa no ta awo ki nan tin dokter tin hopi estudio. Antes no tabatin nada di eseinan i tabatin kurioso. Dus nan tin e don, nan ta nase kuné. Pa nan yuda hende, sí. Parti spiritual ta dor mi ta kere ku Dios ka duna nan e don, nan tambe ta sigui resa i pidi pa Señor iluminá nan, yuda nan pa nan sa kiko ta e malesanan, kiko ta e antes nos ta bisa e matanan, tur e yerbanan ku nan por usa pa kura e enfermonan. Sí, tambe nan tabata hasi hopi orashon. Kuriosonan ta otro tipo, nan tambe ta nan tambe tin nan sierto donnan, pero nan tin e don pa yuda hende ke men ku laga bisa mishi ku hende, bo ta haña por ehèmpel manera un hende ku antes nan ta pega ku weso, bo mes sa esei ta algu difísil, bo ta haña hende ta saka esei. Pero bo ta haña otro hende manera Mamona tabata hasi diferente kos, tabata yuda hende, pero e tin su don. Asina ta bo no por bisa, ami no ta konsiderá mi mes un kurioso pasobra mi no tin e don di mishi ku hende pa mi kur'é. Ta p'esei mi ta bisa kada hende keda na loke ku nan nan tin. Por ehèmpel, di e bario ku el a bini, no solamente, esei tambe no ta solamente e e e hendenan ku ta biba rònt einan e ta yuda. E kurioso ta haya su su bon nòmber segun su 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 lokual ku e ta ehersé. Pasobra ku na na e tempunan ei un ta bisa otro. I bo por imaginá bo si un hende, por ehèmpel, te di nòrt òf te di San Nicolas ta bin te serka un un kurioso ku ta ku ta no ta zomaar pasobra e tempunan ei transporte no ta manera awo. I men sea nan ta bin ku buriku, despues outo hasi su entrada, pasobra e storia ta bisa ku ta te nan diesnuebe, diesinku mas o menos e promé outo ku a yega Aruba ta di dòk un mesun dòkter tambe ku ta Hopkins. Ke men e e e si nos wak e e e edatnan ku e kuriosonan ki tin ke men praktikamente e tempunan ei no tin muchu medio di transportashon. Ke men pa un hende bin di asina leu pa yega te na e kurioso ta paso ku e sa i el a tende ku e kurioso ei ta bon. Den e mi eksperensia a tambe enkontrá varios hendenan ku ta ta bisa nan tin don di sanashon. Ya mi sa ku ya doktornan ta yuda kura hendenan di malesanan di kurpa, di mente, di psyche, ku nos ta yama psikólogonan. Ya esei ta forma di sanashon. Ma topa tambe ku varios hendenan ku ta kura òf sana esnan ku ta enfermo. Na nos lugar na Pilipinas nos ta yama nan herbolario. Nan ta usa kosnan herbal pa sana òf kura sierto malesanan di hende, sea grip, kayentura. Tin bia tambe tin esnan ku nan ta bisa tin poder di sana òf kura hendenan ku tin mal espiritu. Santa Iglesia ta hopi kauteloso den su bista tokante destinashonnan asina, pero e no ta eksklusamente pa Iglesia su ministronan pa por tin e don. Pasobra Dios ta duna tambe otro hendenan don di kura of sana otro hende di su malesa. Wèl, e fe ta asina ku bo ta bisa hopi hende ta bisa, ya, mi ta resa, mi ta resa, mi ta resa, pero mi no ta haña yudansa. Pero ya si bo ta bisa bo ta resa pa resa, bo no tin e fe ku bo ta bo ta ègt, bo ta bisa bo ta meditá, bo ta pidi Hesus òf Papa Dios pa duna bo e sanashon, e ora bo ta bisa esei ta e fe. I un fe ta algu ku bo no ta mira. So tin hende bisa, ay no, mi ta kere. Pero ya, anto esei, pasobra ta tur kos bo tin ku mira, bo tin ku kere tambe sin mira. Anto esei ta e fe. Esei ta algo ku hopi hende ainda ta bisa ku ya, mi ta kere esaki, pero ya e fe mes no ta ei. I ta p'esei ku hopi hende ku no tin e fe, nan ta resa pero nan no ta haya nan nan yudansa. Un incidente mi por menciona cu nos por haya tambe den Evangelio. Por ehempel, den Evangelio segun San Mateo, capitulo nuebe, aya por haya cu den tempel hendenan a trece un paralitico cerca Jesus pa e cur'é. Anto Jesus a mira nan fe. Tabatin varios hende den tempel tambe, incluyendo doctornan di ley hudiu, sacerdotenan hudiu. Hesus a bisa e paralítiko, Bo pikánan ta pordoná. E lidernan hudiu a eskandalisá, Ken e ta ku ta pordoná piká? Ta Dios so ta pordoná pikánan. Pero Hesus tabata lesa nan pensamentu. El a puntra nan, Kiko ta mihó? Pa bisa bo pikánan ta pordoná òf pa bisa e paralítiko aki, Lanta ariba, karga bo kama i kana? Pero mi ta bisa boso ku Yu di Dios, Yu di hende, ta referí na dje, Yu di hende ten poder pa pordoná pikánan. I asina el a bisa e homber, Lanta, para i kana, karga bo kama. Anto nan a bisa, Ken esaki ta? El a kura. Pero aki nos ta mira ku Hesus tin poder pa kura no solamente e malesa físiko, ta tambe spiritual. Nan ta bisa bo tambe ku esnan ku hasi trabou malu, anto einan bo ta haya e relashon di personanan ku a traha malu. Por ehèmpel, e tempunan ei tambe tabata eksistí aborto. Bo tabata usa sierto yerbanan pa baha bo yu. Anto nan ta bisa bo, esnan ku a hasié, Ora ku nan muri nan ta bira kolebra òf nan ta bira boli fuego. Anto esei ta e storia, parti dje storia di boli fuego ku nos tin aki na Aruba, nos tin nos boli fuegonan, ku nan ta splika bo ku eseinan ta esunnan ku a bira e mal spiritunan. Anto hopi biaha nan ta hende muhé. Pero e historia di boli fuego bo tine den henter Karibe. Por ta kada un isla ta splik'é diferente, pero anos sigur tine. Loke ku mi ta haña asina tristo di e parti kultural di nos rubianonan ta ku ora ku nos papia di nos mitonan, di nos leyendanan, e no ta wòrdu aseptá, nos ta wòrdu harí pasobra spiritu no ta eksistí. Anto bo no a hañ'é kila drenta, por ehèmpel, den bo músika. Si mi koe por ehèmpel algun islanan di Karibe nan ta kanta nan leyendanan, anos den nos komposishonnan musikal bo no ta tend'é. Paso e ta algo cu e no a wordo, si ta wordo conta, pero e ta keda den e seno chikito ey. E no ta refleha, si bo wak ni den bo obranan di teatro, ni den bo den bo musica, den bo folklor. Anto nos hendenan si por bin cu un obra di teatro basa riba Africa, cu tur keremento di Africa, pero nan no ta haci di nan mesun pais. Anto esei ta un parti di opresion cultural cu tin aki na Aruba, cu ami ta bisa ta tristo y e ta condenable y no ta aceptable, pero ainda nos no ta laat, nos por, nos tin tur nos historianan, nos por compila nan, nos por conte na nos yunan, mi tin sigur cu hopi di mucha tine di nan grandinan, pero nos por pas'e tambe den nos musica. Paso esei falta. Nos por pas'é den nos obra di teatro. Eseinan falta. Well, Doctor José Gregorio a nace na Isnotú, estado Trujillo na Venezuela. Despues el a bin pa Caracas, el a sigui studia, el a bira dokter. So prome ke esei e kere bira pastor, e tabata bai misa tur dia, resa tur dia, risibi Santa Komunion, e kere bai bira pastor. El a bai tur pafó, pero el a bira malu, e no por a bira pastor, e ora el a studia pa dòkter. Despues ku el a bin bèk na Venezuela, na Caracas, e tabata duna lès i e tabatin su konsultorio ku e ta konsultá su hendenan. I e ta un dòkter ku semper a yuda mas tantu e pobernan. E tempu ayá bo ta bisa mester plaka pa tur kos, pero e tabata yuda hopi di e pobernan sin kobra nan. E mes ta bai kumpra nan remedi e yuda nan. I dor di esei den un di e. biaha ei ku el a bai pa kumpra remedi pa un enfermo, el a haya aksident. Outo a dal-e, el a kai riba arsera, kap su kabes, el a muri. I despues ku el a muri, hopi hende tabata bisa ku a muri un santo, pasobra e tabata yuda masha hopi hende, kura hopi hende. I despues di esei nan a sigui pa resa na dje, i despues di su morto e tabata hasi su milagernan. So esnan mes morto, pero e tabata sigui yuda hendenan, kura nan, esnan ta ku. Dor djesei, stret bai e hendenan a keda ku e fe den dje. Hende, nos ta konsiderá hende komo e tin su kurpa, e tin su alma, alma ta algu espiritual, kurpa ta físiko. I nos komo saserdotenan tambe ta. Enbolbí den tur dos, hende, su alma i kurpa. Pero den nos manera di yuda hendenan den nan problemanan espiritual, nos ta, por ehempel, hende ta bin pa konfesá. Hendenan tin bia ta haya molester di pikanan. Ku nan ta hasi, e malonan ku nan ta hasi, e nan kier tin pas. Nan kier tin un sorto di rekonsiliashon ku Dios ku nan ta kere i asina ta aserka pastor pa konfesá pekanan. Pasobra Hesus den Santa Escritura A duna poder of outoridat na e apòstelnan pa kura i pordoná pikanan. Hesus mes a, durante su bida aki na mundu, vários hendenan ku tabata malu, hopi di nan mes, a bin serka dje pa haya sanashon. Hesus tabata kura nan milagrosamente pa su palabra i su gestonan. Tin biaha Hesus ta usa su man pa touch e hende ku ta enfermo i asina nan ta kura. Hopi biaha e ta bisa nan, Bo fe a kura bo. El que a mí viene nunca tendrá hambre, y el que en mí cree no tendrá sed jamás. Pero ya os he dicho que aunque me habéis visto, no creéis. Todo lo que el Padre me da vendrá a mí, y al que a mí viene, no le echaré fuera. Porque he descendido del cielo no para hacer mi voluntad, sino la del que me envió. Y esta es la voluntad del Padre que me envió, que todo lo que me ha dado no lo pierda, sino que lo resucite en el día postrero. Y esta es la voluntad del que me envió, que todos aquellos que ven al Hijo y creen en Él, tengan la vida eterna. Y yo les levantaré en el día postrero.